Assalamualaikum. Untuk semua yang merindukan ayah-ayah mereka. Tetap semangat. Kau nampak tak peduli, kau nampak diam dan acuh. Bagi kami anak-anakmu, engkaulah ayah. Tak pernah terlihat engkau mengeluh, selalu kau tunjukkan senyum di wajahmu. Oh, begitu besar tanggung jawabmu untuk kami anak-anak. Ayah, peluk erat diriku, beriku semangat untuk menjalani hidup. Ku ingin hebat seperti dirimu, ajariku menjadi seperti. Ayah, ku rindu aroma tubuhmu, rindu kau peluk bagai masa kecilku dulu. Kau lentera bagiku, menerangi hidupku. Ayah, aku rindu padamu. Tak pernah terlihat engkau mengeluh, selalu kau tunjukkan senyum di wajahmu. Oh, begitu besar tanggung jawabmu untuk kami anak-anak. Peluk erat diriku, beriku semangat untuk menjalani hidup. Ku ingin hebat seperti dirimu, ajariku menjadi sepertimu. Ayah, aku rindu. Ayah, peluk erat diriku, beriku semangat untuk menjalani hidup. Ku ingin hebat seperti dirimu, ajariku menjadi sepertimu. Ayah, rindu aroma tubuhmu, rindu kau peluk bagai masa kecilku dulu. Kau lentera bagiku, menerangi hidupku. Ayah, aku rindu padamu. Ayah, peluk erat diriku, beriku semangat untuk
betul